Mi hermana escupió las palabras como veneno: no mereces nuestro apellido. Impostor. El salón familiar se congeló en un silencio sepulcral, y yo sentí como el mundo se derrumbaba bajo mis pies. Entonces, mi abuelo, con voz temblorosa pero firme, se levantó de su sillón y anunció la verdad que cambiaría todo: ella no es quien crees que es. El sol de Sevilla se filtraba a través de las persianas de madera, pintando rayas doradas en el suelo de baldosas antiguas de la casa familiar. Era el tipo de luz que debería haber calentado el alma, pero en ese momento, solo iluminaba la traición que acababa de estallar como una granada en medio de nuestra reunión anual. Yo, Javier Ruiz, de 35 años, acababa de ser desheredado verbalmente por la persona que más admiraba en el mundo, mi hermana mayor, Elena. Ella, con su cabello negro recogido en un moño impecable y sus ojos verdes que siempre parecían juzgar desde las alturas, había pronunciado esas palabras frente a toda la familia. Mi madre sollozaba en silencio en el sofá. Mi padre evitaba mi mirada, y mis tíos murmuraban como un coro de cuervos en una tormenta. Todo había empezado inocentemente, o eso creí. Habíamos reunido para discutir el futuro de la finca familiar en las afueras de Córdoba. Esa herencia que mi abuelo había construido con sus propias manos sudadas. Viñedos que producían el mejor vino tinto de la región. Olivos centenarios que susurraban secretos al viento andaluz. Y una casa señorial que olía a jazmín y a historia. Pero Elena, siempre la ambiciosa, la que había estudiado en Madrid y regresado con ideas de modernizar todo, había convertido la cena en un juicio. Javier es un fracaso, dijo con esa voz cortante como una navaja. Ha dilapidado su parte en apuestas y deudas. No merece llevar el apellido Ruiz. Debería ser expulsado, como un perro callejero. Sus palabras me golpearon como un puñetazo en el estómago. Yo no era un santo, es verdad. Había perdido dinero en el casino de Sevilla, atraído por la adrenalina de las cartas y la promesa de una vida mejor para mi hija, Lucía, que ahora tenía 8 años y soñaba con caballos en los campos de la finca. Pero impostor, expulsado. Mi sangre hervía, pero me contuve, porque en nuestra familia, el orgullo era el rey, y perder los estribos significaba perder la batalla. Miré a mi abuelo, don Manuel Ruiz, el patriarca de 82 años, sentado en su sillón de cuero gastado, con las manos nudosas apoyadas en el bastón de olivo. Sus ojos, velados por los años pero afilados como cuchillos, se clavaron en Elena. Y entonces, el silencio se rompió. Se levantó lentamente, con el crujido de sus huesos como un trueno lejano. «Basta», murmuró, y su voz, ronca por décadas de tabaco y secretos, llenó la habitación. «Elena, hija mía. O mejor dicho, no tan hija». El aire se espesó. Mi madre dejó de llorar. Mi padre alzó la vista como si hubiera visto un fantasma. Elena palideció, su máscara de superioridad resquebrajándose por primera vez. «Abuelo, ¿qué dices?», balbuceó ella, pero él la ignoró. Se volvió hacia mí, y en sus ojos vi algo que nunca había visto: piedad mezclada con furia. «Javier, mi sangre verdadera. La verdad es que Elena no es una Ruiz. La adopté hace 38 años. Después de que tu madre perdiera a su primera hija en un parto complicado. Elena es la hija de una sirvienta. Un error de juventud que encubrí por amor a la familia. Pero tú eres el heredero legítimo. Y ella lo sabe. Lo ha sabido desde que encontró las cartas en el ático». El salón estalló en caos. Elena gritó, negándolo todo, pero yo ya no escuchaba. Mi mente giraba como un torbellino. Toda mi vida, Elena había sido la estrella, la inteligente, la exitosa, la que se casó con un banquero de Madrid y trajo glamour a nuestra humilde finca. Yo, el hermano menor, el que se quedó para cuidar la tierra,
El que falló en los negocios pero amaba cada surco de esos viñedos. Y ahora, esto. Una mentira de 3 décadas, tejida con hilos de vergüenza y conveniencia. Sentí una rabia fría, calculadora, enroscándose en mi pecho como una serpiente. No era solo traición, era robo. Ella me había robado mi lugar, mi respeto, y ahora intentaba robarme mi herencia. Esa noche, mientras la familia se dispersaba en murmullos y lágrimas, me quedé solo en el porche, mirando las estrellas sobre los olivos. Lucía dormía dentro, ajena a todo. Juré entonces, bajo ese cielo infinito andaluz, que Elena pagaría. No con violencia, no soy un salvaje, sino con justicia. Una venganza lenta, meticulosa, que la despojara de todo lo que amaba, su poder, su orgullo, su falsa identidad. Pero primero, necesitaba entender el alcance de la mentira. Al día siguiente, busqué a mi abuelo en su estudio, un cuarto polvoriento lleno de libros de viticultura y fotos amarillentas. Cuéntamelo todo, abuelo, le dije, sirviéndole un vaso de nuestro mejor vino. Él suspiró, encendiéndose un cigarro con manos temblorosas. La historia salió a borbotones, como un río desbordado. En 1987, mi abuela había muerto en un accidente de coche, dejando a mi madre embarazada y destrozada. El parto fue un infierno, la niña nació muerta, y mi madre cayó en depresión. Don Manuel, desesperado por salvar la familia, contrató a una joven sirvienta de un pueblo cercano, María, que acababa de parir una hija ilegítima de un capataz fugitivo. La compré, Javier. No con dinero sucio, sino con una promesa, educación, un apellido, una vida. Elena creció como nuestra, pero siempre supe que el día llegaría. Elena había descubierto las cartas 2 años atrás, durante una limpieza del ático. En lugar de confrontar, planeó, sedujo a mi padre con mentiras sobre mi ineptitud. Manipuló a los abogados para inclinar la herencia a su favor. Escuché en silencio, el vino amargándose en mi lengua. Mi abuelo me miró fijamente. No busques venganza, hijo. El pasado es tierra removida. Déjalo reposar. Pero yo ya había decidido. La venganza no era un capricho, era justicia poética. Elena había vivido una mentira. Yo la obligaría a vivir la verdad, desnuda y humillante. Empecé esa misma semana. Contraté a un detective privado en Sevilla, un tipo discreto llamado Paco, ex policía con cicatrices de la guerra civil que aún recordaba. Encuéntreme todo sobre María, la madre biológica de Elena. Y sobre el capataz. Paco asintió, y mientras él cavaba en el barro del pasado, yo tejía mi en el presente. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Mi madre me abrazó por primera vez en años, susurrando disculpas. Mi padre, avergonzado, me ofreció una disculpa torpe y una parte de sus ahorros. Pero Elena. Ella desapareció a Madrid, alegando asuntos urgentes, pero yo sabía que tramaba. Su marido, ese banquero engreído llamado Víctor, me llamó para arreglar las cosas, pero colgué. No había arreglo, solo equilibrio. Encontré consuelo en Lucía, mi pequeña guerrera de ojos marrones, que me preguntaba por qué la tía Elena no venía a jugar. Está ocupada siendo mala, le dije, y ella rió, ajena al veneno. Paco me llamó una semana después. Tengo algo, Javier. María vive en un pueblo cerca de Ronda. Pobre, pero viva. Y el padre. El capataz se llama Antonio López, un borracho que ahora mendiga en las calles de Málaga. Mi corazón latió fuerte. La semilla de la venganza germinaba. Planeé mi primer movimiento, una visita a María. No para revelar, sino para sembrar duda. Conduje bajo la lluvia torrencial de otoño,
Las sierras de Grazalema envueltas en niebla como fantasmas. El pueblo era un puñado de casas blancas aferradas a la montaña. Olivos retorcidos por el viento. Encontré a María en una casita humilde, tejiendo cestas al lado de un fuego moribundo. Tenía 60 años, pero parecía 80, arrugas como surcos en la tierra seca, ojos hundidos que brillaban con resentimiento. ¿Qué quiere usted de mí?, me preguntó en un andaluz gutural, ofreciéndome un vaso de anisete. Le conté una versión edulcorada. Era un periodista escribiendo sobre adopciones en la región. Ella rió amargamente. Adopción, dice. Fue venta, señor. Don Manuel me dio 1000 pesetas y un billete de tren para olvidar. Mi Elena. Mi niña. Robada por los ricos. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Le mostré una foto de Elena, actual, glamorosa en una gala madrileña. La reconoce. Asintió, tocando la imagen como si fuera sagrada. Es mía. Siempre lo supe. Pero ella no quiere saber nada. Una vez le escribí, y su marido me amenazó con la policía. Salí de allí con el corazón pesado, pero la resolución firme. Elena no solo había traicionado a la familia, había traicionado su sangre. Regresé a la finca y empecé a documentar todo: cartas, fotos, testimonios. Paco encontró más. Elena había falsificado documentos para asegurar su parte en la herencia, manipulando a los abogados con sobornos sutiles. La rabia se convertía en estrategia. Planeé el siguiente paso: una carta anónima a Víctor, su marido, con pistas sobre el pasado de Elena. No todo. Solo lo suficiente para que dudara. Tu esposa guarda secretos que podrían hundir tu reputación, escribí. La envié desde un buzón en Granada. Mientras tanto, la finca languidecía. Los vendimiadores murmuraban sobre el escándalo, y las ventas de vino cayeron. Yo trabajaba de sol a sol, podando vides con furia contenida, imaginando cada corte como un tajo en el orgullo de Elena. Lucía me ayudaba, sus manitas manchadas de tierra, preguntando: papá, ¿por qué estás tan triste? Le sonreí, mintiendo por primera vez en mucho tiempo. No estoy triste, cariño. Estoy planeando una fiesta grande. El clímax de esa primera fase llegó en Navidad. Elena regresó, fingiendo reconciliación, con regalos caros y sonrisas falsas. La cena fue tensa, el aire cargado de electricidad. Mi abuelo, debilitado, apenas comía. Cuando Elena alzó su copa para un brindis hipócrita, yo interrumpí. Por la verdad, dije, y bebí profundo. Sus ojos se clavaron en los míos, y vi el miedo por primera vez. Esa noche, Víctor la llamó histérico. Mi carta había llegado. Elena irrumpió en mi habitación al amanecer, furiosa. ¿Fuiste tú, bastardo? ¿Qué sabes? La miré calmado, saboreando su pánico. Sé suficiente para destruirte, hermana. O lo que seas. Ella se abalanzó, arañándome la cara, pero la aparté. Esto apenas empieza, susurré. Y era verdad. La venganza era un vino añejo, se maduraba en la oscuridad, para servirse frío. Los meses siguientes fueron un baile macabro de sombras y luces en la finca Ruiz. El invierno azotó Andalucía con vientos helados que arrancaban las últimas hojas de los olivos, como si la naturaleza misma conspirara con mi rabia. Yo, Javier, me convertí en un fantasma de mí mismo. Dormía poco, comía menos, y cada noche repasaba los documentos que Paco me enviaba. Había reunido un dossier grueso como una Biblia profana, certificados de nacimiento falsificados, extractos bancarios que mostraban transferencias sospechosas de Elena a consultores legales, y hasta grabaciones de conversaciones donde ella confesaba a una amiga íntima su plan para limpiar la familia de parásitos como Javier. Elena, meanwhile,
Se atrincheraba en Madrid, lanzando contraataques sutiles. Su marido, Víctor, un tiburón financiero con uñas manicuras y ego inflado, inició un litigio por la herencia, alegando que mi abuelo estaba senil y yo manipulador. Los abogados de la familia, viejos amigos de don Manuel, se dividieron, algunos leales a mí, otros comprados por el dinero de Elena. Mi padre, el eterno pacificador, intentó mediar, pero terminó en el hospital con una angina de estrés. Lo visité en la clínica de Córdoba, su rostro pálido bajo las luces fluorescentes. Hijo, detén esto. La familia se desmorona. Le tomé la mano, pero mi voz fue acero, la familia ya estaba rota. Padre. Desde que trajeron a una extraña y la llamaron Sangre. Mi abuelo empeoraba. La revelación lo había consumido como un cáncer lento, tosía sangre en las noches. Y sus ojos, antaño fieros, ahora suplicaban paz. Una tarde de febrero, lo encontré en el jardín, envuelto en una manta, mirando los viñedos nevados raro en Andalucía. Pero el frío ese año era bíblico. Javier, prométeme algo. Jadeo. No destruyas por odio. La venganza come al vengador. Asentí, pero mentí. La promesa era humo, mi corazón latía al ritmo de la justicia. Le conté mis planes parciales, confrontar a Elena con la verdad en una asamblea familiar, obligarla a renunciar a su parte. Él sonrió débilmente. Y si ella contraataca. Recuerda que el vino se hace con uvas pisadas, pero el mejor sale de las más dulces. Paco llamó con noticias jugosas. Había localizado a Antonio López, el padre biológico de Elena, en un albergue mugriento de Málaga. Es un desastre, Javier. Piernas amputadas por diabetes. Bebe como un pozo sin fondo. Pero odia a los Ruiz. Dice que don Manuel le robó a su mujer y a su hija. Organicé un encuentro. Conduje hasta la Costa del Sol, el mar Mediterráneo gris y agitado reflejando mi tormenta interior. Antonio era un esqueleto con barba sucia, ojos rojos inyectados en alcohol. Le ofrecí un billete de tren y 100 euros por su historia. Me llamo Antonio, gruñó, y tu hermana es mi sangre. Esa puta rica me debe. Me dejó pudrirme mientras ella brilla. Grabé cada palabra. Su voz ronca, detallando noches de pasión robadas con María. La huida del capataz ante la ira de don Manuel. El arrepentimiento tardío. Regresé con munición. Envié a Antonio a Madrid, con instrucciones precisas, presentarse en la oficina de Víctor como un mendigo, exigir lo que me deben los Ruiz, y dejar caer la bomba, soy el padre de tu mujer. Paco organizó el timing para que yo estuviera en una llamada de conferencia con los abogados cuando sucediera. Fue exquisito. Elena irrumpió en la línea virtual. Histérica, Javier. Maldito seas. ¿Qué has hecho? Víctor me mira como a una leprosa. Fingí sorpresa. ¿De qué hablas? ¿Hermana? Solo busco la verdad. Colgué, riendo solo en la cocina de la finca. El eco de su pánico como música. Pero la venganza tiene dientes. Lucía enfermó de gripe, y en el delirio febril, murmuró, papá, no mates a la tía. Me congelé. ¿Tanto se había filtrado? La abracé, jurando protegerla. Pero el costo subía. Mi madre me confrontó, estás volviéndote como ella, Javier. Obsesionado. Discutimos por primera vez, palabras afiladas como vidrios rotos. Ella defendió a Elena, su hermana de corazón. Y yo grité la verdad, corazón. Ella nos vendió por oro. Mi madre se fue llorando. Y por un momento, dudé. ¿Era esto justicia o locura? El twist vino en marzo, como un rayo en cielo despejado. Paco me envió un sobre anónimo, fotos mías en el casino. No de hace años, sino recientes. Alguien me seguía, documentando cada error. Y una nota para en tu juego.
o Lucía lo pagará. Pánico puro. ¿Elena? ¿Víctor? Corrí a la escuela de Lucía en Córdoba. La recogí temprano, su carita confundida rompiéndome. Esa noche, instalé cámaras en la finca. Dormí con un cuchillo bajo la almohada. La paranoia se enroscaba, pero alimentaba mi determinación. Llamé a un viejo amigo, Raúl, ex militar convertido en jeque. Encuéntrame quien me vigila. Mientras, la salud de mi abuelo colapsó. Lo llevaron al hospital en Sevilla. Neumonía doble. La familia se reunió de nuevo, pero esta vez sin fingimientos. Elena llegó, pálida, con Víctor a rastras, su matrimonio tambaleante. En la sala de espera, nos enfrentamos. Esto termina, Javier. Si se o ella. Renuncio a la herencia si dejas de remover el pasado. Sonreí fríamente. Demasiado tarde. El pasado es ahora. Mi abuelo murió esa noche. Sus últimas palabras para mí, perdóname, hijo. La sangre miente, pero el amor no. Enterramos en el cementerio familiar, bajo olivos centenarios. Elena lloró genuino por primera vez, vi grietas en su armadura. Con el funeral, la batalla legal escaló. Los abogados leyeron el testamento, todo para mí, condicionado a restaurar la verdad. Elena apeló, alegando fraude. Yo contraataqué con el dossier, pruebas de sus manipulaciones. Los titulares en la prensa local de Córdoba explotaron. Escándalo en Finca Ruiz, hija secreta o impostora. Su reputación en Madrid se resquebrajó, Víctor la dejó, murmurando sobre secretos que hunden imperios. Ella volvió a la finca, suplicante. Hermano, por favor. Tengo miedo. La dejé entrar, pero en mi mente, el plan avanzaba, la confrontación final con María y Antonio, obligándola a enfrentar su origen en una cena pública. Pero Raúl llamó, Javier. El perseguidor eres tú mismo. Alguien hackeó tu teléfono, plantó las fotos. ¿Autovenganza? No. El verdadero twist, mi padre. Protector torpe, intentando salvar a Elena al asustarme. La ira se redobló. La familia se deshilachaba, hilos sueltos en el viento andaluz. Y yo, en el centro, tejía la red más apretada. La primavera irrumpió en la finca como una amante traicionera, flores de azahar perfumando el aire, pero tormentas repentinas ahogando los brotes. Yo, Javier Ruiz, ahora dueño legal pero prisionero de mi propia obsesión, caminaba los viñedos al alba, pisando la tierra húmeda con botas embarradas, buscando respuestas en el silencio de los surcos. La muerte de mi abuelo había sido el catalizador. Su testamento no solo me dio la finca, sino una carga, cartas selladas para Elena y para mí, revelando más capas de la mentira familiar. La mía era simple, proteger lo nuestro, pero no te pierdas en la oscuridad. La de ella, devastadora, hija de mi corazón. Perdóname por el robo. Eres Ruiz por elección, no por sangre. Elena se había instalado en la casa grande, una intrusa en su propio exilio autoimpuesto. Decía que necesitaba tiempo para pensar, pero yo veía estrategia, vigilarme, sabotear desde dentro. Su presencia era un veneno lento, desayunábamos en silencio, sus ojos verdes perforándome como dagas. Lucía, mi ancla, la adoraba aún, trepando a su regazo para cuentos de princesas madrileñas. Tía, ¿por qué papá y tú no jugáis?, preguntaba inocente. Elena sonreía falsa, los grandes tienen secretos. Pequeña. Yo intervenía, llevándola a cabalgar por los olivares, enseñándole a sentir el pulso de la tierra que pronto sería suya. Raúl, mi jeque aliado, profundizó la investigación. Descubrió que Elena había contratado investigadores propios, pagados con joyas vendidas a escondidas. Está desesperada, Javier. Transferencias a un terapeuta en Madrid, crisis de identidad post-revelación. Schadenfreude puro.
pero teñido de piedad fugaz. ¿Era ella villana o víctima de la mentira de mi abuelo? No importaba, el daño estaba hecho. Planeé la cena de confrontación para Pascua, invité a María y Antonio, disfrazados de empleados antiguos para no alertar. La finca bullía de preparativos, mesas largas bajo las pérgolas, jamón ibérico cortado fino, vino de nuestras bodegas. Mi madre regresó, frágil pero resuelta, hazlo con dignidad, hijo. La noche llegó con luna llena, iluminando los viñedos como plata líquida. Familiares lejanos, tíos y primos, charlaban animados, ignorando la tensión. Elena, vestida de blanco virgin la ironía cruel, presidía una mesa, pero sus manos temblaban al servir. Entré con Lucía de la mano, mi armadura invisible, el dossier en el bolsillo. María llegó primero, nerviosa, con un vestido floreado que olía a lavanda de pueblo. La senté cerca de Elena, quien palideció al reconocerla vagamente. ¿Quién es esta mujer?, susurró a mi madre. Una amiga, mintió ella. Antonio fue el detonador. Entró cojeando con prótesis baratas, su aliento a anís traicionándolo. Lo acomodé frente a Elena, y cuando alzó la vista, el tiempo se detuvo. Tú, exclamó ella, voz quebrada. La sala enmudeció. Antonio sonrió torcido. Hola, hija. Tu viejo papá, el que tirasteis a la basura. Caos. Gritos, platos volcados. Mi madre desmayándose. Elena se levantó, cara convulsa. Mentira, Javier. Esto es tu obra. Asentí calmado. Verdad, Elena. Tu verdad. María te crió 9 meses en su vientre. Antonio te dio la vida que negaste. Saqué las cartas, leyéndolas en voz alta bajo la luna indiferente. Lágrimas corrían por su rostro, maquillaje corrido como ríos negros. Pero el verdadero clímax esa noche fue su confesión rota. Lo sabía, sollozó, cayendo de rodillas. Sabía desde los Queens, cuando encontré las cartas. Pero don Manuel me juró amor eterno. ¿Por qué me quitasteis esto? No amor, poder. Admitió los sobornos, las mentiras a Víctor, el plan para desheredarme. Te odiaba porque eras el verdadero, el que no fingía. La sala jadeó. Mi venganza culminó, renuncia. Elena. Vuelve con tu sangre, o el mundo sabrá todo mañana en el país. Ella firmó los papeles al amanecer, bajo olivos testigos. Pero en sus ojos, vino derrota, sino fuego renovado. Esto no acaba, hermano. Me fui a dormir exhausto, victoria amarga en la boca. Lucía durmió a mi lado, soñando inocente. Al día siguiente, el twist me golpeó como un vendaval. Paco llamó, Javier. Antonio no es el padre. Es un impostor. El verdadero capataz murió en los 90. Elena lo contrató para el drama, para ganarse simpatía. ¿Qué? Mi rey se deshizo. Ella había jugado más profundo, usando mi venganza contra mí. La confronté furioso. Ella rió, quebrada pero triunfante. Aprendí de ti, impostor de hermano. No, yo era el legítimo. Pero la duda se sembró, y si el abuelo mintió también sobre mí, la familia se fracturó más. Mi madre eligió a Elena, mudándose a Madrid. Mi padre, roto, se recluyó. Yo administraba la finca solo, vendiendo vino con sabor a ceniza. Lucía notó, papá, la casa está vacía. La abracé, jurando reconstruir. Pero la perenoye creció, sombras en los viñedos, llamadas anónimas. Raúl hackeó el teléfono de Elena, planes para demandarme por acoso, usando el incidente de la cena como prueba. El verano llegó ardiente, asando la tierra. Organicé una vendimia masiva para salvar las finanzas, trabajadores riendo entre racimos púrpura. Pero en medio del jolgorio, Víctor apareció. No como enemigo,
sino aliado inesperado. Elena me mintió sobre todo, confesó en la bodega. Vasos de vino en mano. Quiero ayudarte. Ella planea quemar la finca. Shock. El hombre que odié era Puente. Juntos, tendimos una trampa, fingir vulnerabilidad, atraerla. Elena mordió el anzuelo, llegando de noche con latas de gasolina. La atrapamos en flagrante. Policía de Córdoba testigo. Por la herencia, gritó al ser esposada. Pero el twist final de esa fase, en su bolso. Cartas de mi abuelo revelando que yo tenía un hermano gemelo, dado en adopción por vergüenza de un escándalo. ¿Otro secreto? Mi mundo giró. La venganza se volvía espejo, todos impostores. El arresto de Elena fue un terremoto que sacudió los cimientos de la finca Ruiz hasta las raíces. La policía se la llevó bajo las estrellas de agosto, su silueta menuda contra los focos azules, gritando improperios que el viento andaluz se tragó. Yo, Javier, observé desde el porche, brazos cruzados, un nudo en la garganta que no era victoria sino vacío. Víctor, a mi lado, encendió un cigarro importado. Su acabó, murmuró, pero sus ojos decían lo contrario, el juego apenas empezaba. Lucía, despertada por el alboroto, se acurrucó contra mí, ¿la tía va a la cárcel de verdad? Mentí suave, solo unas vacaciones largas, cariño. Los días post-arresto fueron un circo mediático. Periódicos de Sevilla y Córdoba vomitaban titulares, intriga familiar, la falsa heredera y el fuego de la venganza. La finca se convirtió en atracción turística morbosa. Curiosos merodeaban los viñedos, pidiendo selfies con el vengador de los Ruiz. Vendí más vino que nunca, pero cada botella sabía a traición. Mi madre llamó desde Madrid, voz ahogada, como pudiste. Javier, era tu hermana. Colgué, rabia fresca. Padre se mudó a una cabaña en Los Olivos, bebiendo solo. La familia, antaño tapiz tejido, ahora harapos deshilachados. El juicio se fijó para septiembre en Córdoba, bajo el sol implacable que doraba las cúpulas de la mezquita al catedral. Elena, en prisión preventiva, me mandó una carta garabateada, disfruta tu corona de espinas, hermano. Tengo más ases. La leí junto al estanque de la finca, patos graznando como burlas. Paco investigó contactos de Elena en la cárcel. Abogados caros financiados por un misterioso benefactor. ¿Víctor? No. Él cooperaba, entregando pruebas de sus maquinaciones financieras. El twist de las cartas de abuelo me obsesionaba. Busqué en el ático, polvo bailando en rayos de sol filtrados. Encontré un sobre amarillento para Javier. Cuando estés listo. Dentro. Documentos de 1987. Mi madre dio a luz gemelos. Pero uno, débil, fue dado a una familia pobre en Granada para protegerlo del escándalo. ¿Escándalo? Mi abuelo había tenido un affair con la nodriza. ¿Y el niño era mío? No. Ilegítimo de la línea. Raúl hackeó archivos parroquiales, el gemelo se llamaba Mateo. Criado en un orfanato. Ahora un empresario en Barcelona. Mi corazón latió desbocado. Hermano, llamé. Voz temblorosa. Mateo contestó cauto. Ruiz, he oído rumores. Eres el del escándalo. Nos reunimos en Sevilla, en un café cerca de la Giralda. Su rostro espejo del mío, mismo mentón cuadrado. Ojos marrones intensos. Conté todo, él escuchó, impasible. Sabía que era adoptado. Pero esto cambia reglas. No venganza, oportunidad. Mateo ofreció inversión, modernizar la finca con tecnología. Vinos orgánicos para exportar. Acepté. Alianza frágil pero real. Elena salió en fianza, pálida y demacrada. Pelo corto por estrés. El juicio preliminar fue un duelo verbal, ella alegó provocación. Yo testifiqué con dossier en mano. El juez, un andaluz curtido,
Olió la podredumbre. Esto no es justicia, es tragedia griega. Advirtió a ambos, pacto o ruina. Esa noche, en la finca, Elena irrumpió, escoltada por Víctor reconciliados. Hablemos, Javier. Sin trucos. Nos sentamos en el salón donde todo empezó. Fantasmas familiares acechando. Ella lloró genuino, te odio porque te envidio. Tú amas esta tierra, yo la uso. Pero el abuelo me eligió primero. Mentira dulce, pero reveladora. Ofrecí tregua, ella administra una rama en Madrid, yo la finca. Renuncia a disputas. Aceptó, pero sus ojos brillaban calculadores. El benefactor misterioso era Mateo, mi hermano, financiando a Elena para probarme. Quería ver si eras digno, confesó él después, riendo. Twist dentro de twist, él orquestó parte del caos para unirnos. Rabia, pero admiración. La familia renacía torcida, Mateo invirtió. Elena se redimió a medias, administrando ventas con eficiencia fría. Lucía ganó una tía nueva en Mateo, cabalgatas por viñedos. Pero la paz era ilusión. En octubre, durante la feria de Córdoba, un incendio devoró el almacén de vinos. Pérdidas millonarias. Sospeché de Elena, pruebas apuntaban a un empleado sobornado. Confrontación furiosa, tú otra vez. Ella juró inocencia. Pero encontré emails, Víctor, celoso de Mateo, planeando sabotaje. Lo expulsamos. Matrimonio roto de nuevo. Elena colapsó, todo lo tocó. Muere. Por primera vez, vi su vulnerabilidad. No máscara. La abracé. Breve, somos veneno mutuo. El invierno trajo calma falsa. Mateo y yo expandimos la finca, exportando a Europa. Lucía floreció, soñando ser enóloga. Pero hurgando archivos, descubrí el núcleo, mi abuelo falsificó mi nacimiento también. Yo no era Ruiz puro, descendiente de moriscos expulsados, herencia oculta por orgullo. La venganza completa, todos impostores en un tapiz de mentiras. Decidí quemar los documentos, empezar limpio. Elena, enterada, sonrió, la sangre miente, pero elegimos nuestra verdad. Sin embargo, el clímax latente acechaba. Una carta anónima, el verdadero heredero viene. Otro gemelo, la red se tensaba de nuevo. Navidad envolvió la finca en luces parpadeantes y olor a turrón, pero el espíritu festivo era una capa delgada sobre el abismo. Yo, Javier Ruiz o lo que quedara de ese nombre, dirigía la renovación con Mateo a mi lado, su pragmatismo catalán equilibrando mi pasión andaluza. Elena colaboraba a distancia, emails secos sobre mercados, pero sus visitas eran tensas, como caminatas sobre cristales. Lucía, ahora 9, orquestaba villancicos con trabajadores, su risa un bálsamo. Sin embargo, la carta anónima quemaba en mi bolsillo. ¿El verdadero heredero viene? Pregunta por Isabel, la nodriza. ¿Otro secreto? Mi abuelo era un pozo sin fondo. Empecé por Isabel. Paco la localizó en un asilo de Granada, viuda nonagenaria con memoria selectiva. Viajé solo, carreteras serpenteantes bajo sierras nevadas. Ella me miró con ojos lechosos, Ruiz, el pequeño Javier. O el otro. Contó entre sorbos de chocolate, en 1987. No uno, sino 2 niños ilegítimos de mi abuelo con ella. Uno, Mateo, dado lejos. El otro, una niña, criada en secreto en un convento de Ronda. La llamé Carmen. Tu abuelo la visitaba, pero el orgullo. Hermana, el mundo inclinó. Carmen, ahora 40, abogada en Valencia. Llamé, voz fría, sé quién eres. Vengo por lo mío. Su llegada fue el huracán. Carmen, réplica femenina de mí, cabello oscuro, ojos fieros, traje chaqueta impecable. Irrumpió en la finca en enero,
Nevada ligera blanqueando olivos. Hermano, dijo sin calor, extendiendo papeles, pruebas de ADN pagadas. Testamento oculto de abuelo, dejando una porción para la hija perdida. Elena, alertada. Voló de Madrid, otra. ¿Cuántas mentiras más? Mateo rió nervioso, esto es una telenovela. La familia improvisada se reunió en el salón fatídico. Yo, Elena, Mateo, Carmen, mi madre y padre arrastrados de sus retiros. Carmen expuso, abuelo me reconoció en su lecho de muerte. Vía notario. Exijo mi parte, 25% de la finca. Conflicto renovado. Elena, redimida a medias. Defendió, ya pagué mi impostura. No más intrusos. Mateo calculó, dividamos. Modernicemos. Yo, en el centro, sentí el peso, venganza inicial contra Elena ahora diluida en un mosaico de sangres mezcladas. Discutimos horas. Vino fluyendo como lágrimas. Carmen reveló más, abuelo la educó a distancia. Financió estudios, pero la mantuvo oculta por dignidad familiar. Me robó una infancia, ahora reclamo adultez. El clímax estalló en febrero, tormenta rajeando fuera. Carmen presentó demanda, alegando fraude histórico. Medios revivieron, Saguerruiz, gemelos, impostores y una hija secreta. Inversiones de Mateo vacilaron, bancos llamaron deudas. Elena, desesperada, propuso alianza, unámonos contra ella. Javier. Somos los falsos originales. Tentador. Pero no. Confronté a Carmen en los viñedos. Lluvia azotando, venganza o justicia. Ella lloró, ambas. Me criaron en soledad, viéndoos desde lejos. Abrazo torpe, la invité a quedarse. Pero el twist devastador, pruebas de ADN, mostraron que Carmen era hija de mi padre. No abuelo incesto velado en confusión. Escándalo nuclear. Mi padre confesó. Voz rota, un error de juventud. Antes de tu madre. Abuelo lo encubrió. Madre se derrumbó, mudándose sola. Elena vomitó odio, todos monstruos. Mateo huyó a Barcelona. Inversiones congeladas. Yo, solo con Lucía. Miré el desastre, mi venganza había desenterrado un avispero. Consecuencias en cadena. Finca en quiebra. Familia disuelta. Lucía preguntando por tíos locos. Organicé una asamblea final en marzo. Bajo sol primaveral. Todos vinieron, Elena demacrada. Carmen resuelta. Mateo cauto. Padres espectrales. Basta de secretos. Declaré. Vendamos la finca. Dividamos limpio. Nueva vida. Rechazo inicial. Pero agotamiento ganó. Elena susurró, perdóname, hermano. Te hice daño por miedo a ser nada. La abracé. Lágrimas saladas. Carmen, sangre o no. Familia elegida. Vendimos a un consorcio ecológico. Ganancias repartidas. Yo compré una pequeña bodega en Ronda, cerca de María. Lucía adaptó, papá. Ahora somos libres. Sí, pero cicatrices quedaban. La venganza. Dulce al inicio. Amarga al fin, hube perdido más que ganado. La venta de la finca Ruiz marcó el epílogo sangriento de nuestra saga. Un cierre que dejó la tierra huérfana y almas magulladas. Yo, Javier, empaqué las últimas cajas en la nueva bodega de Ronda. Colinas verdes rodando al infinito. Un nuevo comienzo perfumado de romero salvaje. Lucía correteaba entre vides jóvenes, plantadas con mis manos callosas, soñando nombres para vinos, el de la tía mala y el bueno. Reí, pero el eco de la risa dolía. Elena se mudó a un piso modesto en Sevilla, trabajando como sommelier, su glamour despojado. Nos veíamos mensualmente. Cafés tensos evolucionando a confidencias, echo de menos el poder. Pero gano libertad, admitía ella. Ojos verdes suavizados por tiempo. Mateo regresó esporádicamente, invirtiendo en mi bodega con cautela renovada. Carmen,
La revelación tardía. Se quedó en Valencia. Pero cartas llegaban, hermano. El AN no define, las elecciones sí. Mi padre, redimido en silencio, ayudaba en vendimias. Manos temblorosas pisando uvas. Madre, en terapia. Escribía postales, perdóname por mirar atrás. La familia, pulverizada, se reconstruía en fragmentos, no tapiz entero, sino mosaico irregular, bello en grietas. El último twist llegó en verano, calor ondulando el horizonte. Una mujer se presentó en la bodega, Isabel, la nodriza, no muerta sino viva, 89 años arrugados como pasas. No vine por dinero, dijo, sentándose en el porche con vista a las sierras. Por paz. Contó el fin, abuelo. En lecho de muerte. Confesó todo a ella. No por arrepentimiento, sino orgullo. Me dijo, encubrí por amor torcido. Javier heredará, pero la verdad lo romperá. Rompí, sí, pero renací. Isabel reveló una última carta para Lucía. La verdadera Ruiz. Sin manchas. Lloré solo esa noche. Estrellas andaluzas testigos. La venganza, iniciada en rabia por palabras de Elena, había desentrañado un linaje de mentiras, adopciones, affairs, robos emocionales. Consecuencias irreversibles, finca perdida, matrimonios rotos, confianza fracturada. Pero en la ruina, ganancia, humildad. Elena y yo lanzamos un vino conjunto, verdad amarga. Etiqueta con olivo torcido. Vendió bien. Historia detrás atrayendo paladares curiosos. Años después, en una feria de Ronda, Lucía, adolescente radiante, ganó premio con su blend. Elena, a mi lado, aplaudió, mira lo que hicimos. Hermano. De cenizas. Asentí. Brazo alrededor de ella. El abuelo velaba desde tierra. Su anuncio inicial, la verdad familiar, catalizador de redención. No perdón total, cicatrices duelen en lluvias. Pero justicia llegó, no en destrucción, sino equilibrio. La sangre miente, pero el tiempo revela. Y así, en el pulso de Andalucía eterna, cerramos el círculo, traicionados, vengadores, sobrevivientes.